Baidi kini serai ke senglai Kokborok grammar-ni kani topik sil tei shikna tei obo ni bagai balai helpful ngai yang kaklayo beskangni amjokmung TET ni bagai getnarok pidibra shakno nai tongni puliano semen lena silno tei silno English bai hino gender eba Bangla bai ke lingo singe sir tamna hin sir hinge abnon hino sir bai no sing sini jago selade buride eba khaba kuno manino nina bagai identify khayo sirno sing dal buri khe khage mano aborongka sirjela sirburi sirnenei tei sirgurui sirjela no hino English bai masculine gender Bangla bai punglingo sirburui feminine gender Bangla bai strilingo sirnenei common gender ubhoylingo sirgurui neutral gender Bangla bai ke kliblingo जों borok eba mal mata rokno selate buri hini identify klayo abonongka जों si selate si buri be khakmani te si nini angke kainin khobjago sela tei buri tirkuri ngake selabaya buri boya non living things ahai maniro jemon table chair boy kolom khata abaira faidi ge example ni bisingo naine lene sir selao sabo sabo khobja engke sir selang ngai je sela japiro jela ata Payung, takuk, shai, chamari, teaching, sajala, togla, omol, bimol, komol, samol. Oborok jotono selang mani bagai bo sir selao khobjago. Sir buri ongkanke burui, bai, hano, bukuk, hik, hamjuk, mare, sajuk, tokma, obahero. Tebo kopma tongo puma, wakma, seima, obahero. Oborok buri man bagai oborok khobjago sir buri sirni niyo khangnai example borok borok ngi mano sela eba buri porinai bahaino sela phangi mano buri phanu mano apsa kelei sein sei musu pun wa to takuma bahiro sei tangai sirni niyo khobja ngke jepuru sir selanggo gabrung gaingnai seila jepuru sir buri thango aprongke seini seimangnai awahaino tokbo togla te togla hangke sirsela tokma hangke sirburi amun bagai tok simin hangke abo sirniniyo khobjago tau fadi sirgurui je manino जों selabo hinimaya eba buribo hinimaya borongka non living things example bija sikong holong no bufang tui atukri sal tal bufang wafang obahai bebakno non living things amon bagina borongka sirguri borok selabaya buriboya ke oboronongka sirni je dal buri bedek tongmani ke obohai sirsela sirburi sirni nei tei sirguri khobjangnai thousands of word tongo norok practice klaidi ke o je thaisa thani ang rimarok no just example ni bagai jithani easier ni bagai rimani se tabu kongka buskango TET ni amjok mungok sirnoti question bahaingnai eba question bahake phainai ke example ramdi question pun bo siro khobjak ke pun to selabongi mano bribongi mano ke amani bagina punungnai sirnuniya khobjak jepro puma bo siro khobjak kapagi ni thangnai sirburui ke punjuwa bo siro khobjak burukaingnai sirsela ramdi tegesa nobar bo siro khobja get no ba to selabaya buriboya non living things amon bagai nai bo sirkuriya no khobja bo ndi take an example moi eba toy bo siro khobja ye moi eba toy to burise amon bagai bo sirburiya khobja bo romdi boroni bung phanorika boya bo siro khobja to boya sela amon bagai sir sela bo khobja bo fadi next topic ko thamai sukna ti Sukno na English by number te Bangla by ka boson. Sukno sung dal nei ke khage mano aborongka suksa te sukbang. Suksa no English by na singular te sukbang no ga ke plural. Eba Bangla by ek bochon te bohobochon. Suksa te sukbang eba singular plural ni simple example suksa wa kheng nai kaisa na thaisu abang ke singular plural ong ka kabang ma thaisu eba
kainui eba kainui se kwbangma phano wngmano obono swkbang eba plural. Example, swksao hingke ang, swkbango hingke wngnai angni chwng. Tamni hinba ang hingke ang simino khoroksa, chwng hingke chwng hinteni ang bo tongo te kwbangma borok tong. Oboni bagui obo hingke swkbang eba plural. Singular ke plural. Ang hingke chwng, nung hingke norok, nok hingke nokrok, bijap hingke wngthanai bijaprok, kwbangma bijap, tok kaisa no tok, tokrok kwbangma tok, mama ke mama song, borok hingke borokrok, kumui kumui song, thaisuk hingke thaisuk rok. Ke tini lesson umsunong situng by rock nong belak belakan hambai video pasha kangbai turungai surungi tongman bagi ke best of luck nong ni final puskang ni yet amjok mong ni bagi no kaham ke prepare na haman bisimpe nong ni amjok mong lo kaham mong tong ang wish klayo te ang thak klayo o tini lesson no clearly na buji kana kan ning jobok da like simple buji yang na ning mong shakuri te pai ta wa hano haya pa biro jotana no belakano amba